Ngengpa üjinglan hüyange jeyonglan üshei Jesu line tamlak jingne, iphei taiye ngao ngai. Hüyange iman-e i shayange Governor Pilate tangte woipeiye phenne pha. Sha Jesu Governor shishao me yongne tam hüyange Governor-e ite tüo. Nanga Jehudilan ahngpa? Nange hüke yangki. Ngengpa üjinglan-e Jesu lamphi li me paopu pho, tüokhei Pilate-e Jesu te nyi she tüo. Iman-e nang phei teiya hanghi saki pha, nange jaiya ei? Hüpoi Jesu-a ngaopha ja nehoi yejan, hüyange Pilate yashan. Sha yinyepu mo hipak lep iye, küpnok me ngohpalan yome ja, kahtalan-e ao yulak kei Pilate-e lantampu wanglam ngoh. Hüwante Barabbas she minpu kahta ja linmang ngaitampu jingne, küpnok me ahngpu hatüo lantamlak jingne i. Numante tao ao lantam phahu nangki. Barabbas hüya yeji ma Khrista she nyikpu Jesu. Aope Pilate ngaopenpu shojing me shote ngoh i sheko-a ite shonne i. Hatüo khakshupu kahta jingne nange hango tai, hangjingne tenyih tao i jingne mang me meiyange shangyangki. Hüyangpoi ngengpa üjinglan hüyange jeyonglan-e Jesu toiyange Barabbas lanpa she yutüoh she ükong te yu. Imni yoma tao numante awipa lanlak numan-e mongnangki. Hüma Khrista she nyikpu Jesu te tao hanglinglak shi? Hangne, iya hanghi ümeng lingpu shi? Tüokhei Pilate i ngao hangneo yemengpu hüyangpoi ükong ngohpu pahi yemeine wangpu nge-e iye yeng yahpu-a ükong shishao me yaktu-a i. Hatüo khakshupu kahta jingne üma ümeng yenang. Numan-e hangke mong hüke lingya. Tüokhei iye iman jingne Barabbas lantam, hüpoi Jesu te shatpu-e jonyang phei me tangpem me etlak jingne phenne pha. Yehudiyakpa. Numan, hüyange Jerusalem hayimlan jingne, numan shaya. Hüwante Jesu phei jamshe hüpa nyi-o kangpem me tak. Nang Kahwang üha she ipu yeji-a. Nang Kahwang üha ne meng kema-a, nang nyinying te yintüoh. Nang Kahwang ne mengpu-a sha-a temante haopha. Hüke tai, tenyih toilak-a shunang. Hüpoi, hango ümeng yenangpu Jesu Khrista toilak-a yeshu. Üyongpa, aope nang wangdang te ngoilak pei tao teitüoh ya. Ütingme taowa nang teinang. Tenyih nang üphei chingmei ne me ngohlak. Sha-a 12 paji mepu 3 paji ngoiye kahtoknyu üshei me wangnyak. Hüyange 3 paji hipak me Jesu-a ingwüne i. Kahwang, Kahwang, hangne nange tao winpu shi? Pa, iman te meng win shi. Iman-e hanghe ling, iman-e hango yeshing. Yange nangki. Hüwante iman yong kahta jai shükwan me wuwingki üshi ma-a shok leng Jaipu-a, leilao. Aope an ngoi Jesu mang yulak jingne Joseph pei hüwante Pilate ite phatüoh she ngao pha. Hüyange Joseph-e Jesu mang ya jaoshipu nyikhai me yop hüyange Jesu mang mu-e tam.